Ngene kusuku lwesithathu uqhankqalazo lwabaqhubi beeteksi. Namhlanje aba baqhubi bebedibene ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseBhayi bebizela ukuba kukhululwe abarhanelwa abathandathu. Babanjwe ngolwesibini emva kokuvala indlela ngamatayali avuthayo ngexesha beqhankqalaza. Aba bantu ababulelanga, aba bantu abahlaba ngamntu, aba bantu babanganto yamntu, aba bantu bangcolile ngomlomo wabo babeka itayere bathi makutshe sinqande le production because nxa kufika umeya isitratho sakwazi uvala sinikwa ngubani thina iright uba masivale isitrato. Oluqhankqalazo lubangelwe ludabi lwangaphakathi. Kusenjalo kutshiswe iibhasi ezisibhozo. Amapolisa athi akukabikho mntu ubanjiweyo kwesi siganeko. Iinkonzo zempilo nazo ziphazamisekile. Oku kukhokelele ekubeni kuvalwe iiklinikhi eziliqela. Oluqhankqalazo lukwaphazamisana nenkqubo yokuthintela abantu abadala nabafumana isitofu esiya kusindisa imiphefumlo ngokubhekiselele kwintsholongwane i-corona. Siyakugxeka oku. Abarhanelwa abathe babanjwa bazokubuyela enkundleni ngomhla wesithathu kuJuni ukuyokufaka isicelo sebheyili. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Nqonji, eGqeberha.